Oke, wis pengambilan akar pangkat. Selanjutnya Pitagoras. Pitagoras kuwi jenenge triple Pitagoras. Triple Pitagoras kuwi selalu identik dengan segitiga siku-siku. Nah, kene tak tulisi sisi miring kuwi C, sisi samping tak tulisi B, sisi tegak tak tulisi A. Rumus utamane adalah C kuadrat sama dengan B kuadrat ditambah A kuadrat. Yang kedua yaitu rumus B kuadrat sama dengan C kuadrat dikurangi A kuadrat sama dengan B. Kan mencari B ya. Mbak kok iso ngene? Karena iki B kuadrat nek sebelah kiri dari sama dengan, maka jika pindah ke sebelah kanan jadinya akar pangkat. Nah, akar pangkat berarti akar pangkat dari C kuadrat dikurangi A kuadrat. Begitu juga misalkan mencari A. A kuadrat sama dengan, Pak tetap ya, C kuadrat dikurangi B kuadrat. Mbak, nyapa sih kok sing dikurangi C, gak B ae? Karena C iki sisi miring. Sisi miring iki selalu sing paling panjang. Nah, A sama dengan akar C kuadrat dikurangi B kuadrat. Iki rumusnya kudu dieling-eling. Paling gak sampean eling sing nomor 1. Nomor 1 iki ngene. Engko lak golek B berarti sing dikurangi C dikurangi A. Lah golek A berarti C iki dikurangi karo B. Ya. Terus tak kasih contoh. Misalkan aku punya segitiga. Sisi kene iki 4. Terus sisi kene 3. Sisi miringnya berapa? Sisi miring berarti C ya kan? C kuadrat sama dengan B-ne berarti 3. Ditulis rumusnya. B kuadrat ditambah A kuadrat. C kuadrat sama dengan B kuadrat. B-ne berarti sing 3 ya. 3 kuadrat ditambah A. A-ne berarti 4. 4 kuadrat. C kuadrat sama dengan 3 pangkat 2, 9. Ditambah 4 pangkat 2, 16. C kuadrat sama dengan 25. Loh mbak, yang digoleki C. Ini C kuadrat, berarti C sama dengan giling-giling 2. Lak pindah ruas, jadi ini akar 25. C sama dengan 5. Berarti sisi miring iki hasilnya 5. Terus misalkan mana tak pindah ini ya. Aku duwe segitiga. Nek kene iki 10, nek kene iki 6. Sisi tegaknya berapa? Sisi tegak berarti sisi berarti sisi A lagi. A kuadrat sama dengan C kuadrat dikurangi B kuadrat. A kuadrat sama dengan C kuadratnya berarti 10 kuadrat dikurangi B kuadratnya berarti 6 kuadrat. A kuadrat sama dengan 100 dikurangi 36. A kuadrat sama dengan 64. A sama dengan akar 64. A sama dengan 8. Gila sampean bingung kambek caraku? Langsung aja ditulis rumus ini iki. Nggih rumus iki langsung kena. Jadi cari A ya. Oke, tulis. A sama dengan akar
C kuadrat dikurangi B kuadrat. A sama dengan akar 10 kuadrat ya dikurangi 6 kuadrat. Doae iki carane. Jawabannya podo. Akar 100 dikurangi 6 pangkat 2 36. A sama dengan akar 64. A sama dengan 8. Berarti sisi tegak iki nilainya 8. Engko misalkan dalam soal kuwi tergantung satuane sentimeter, meter, desimeter, milimeter. Nah, saiki bene sampean paham kan anek sing dieling-eling tak tulis nih 4 macam triple Pythagoras. Yang pertama yaitu 3, 4, 5. Jadi gini. Sisi miring kan selalu sing paling panjang. Panjang 5. Berarti nek kene 5. Nah, paling panjang 5 berarti nek kene 5. Entah kuwi engko sing nek kene 4, sing nek kene 3 utawa sing nek kene iki 5 kan. Sing nek kene 3, sing nek kene 4. Terus yang kedua enek 5, 12, 13. Sama. Sisi yang paling panjang adalah sisi miring. Berarti nek kene 13. Entah sing sisi tegak iki sing 12, sing sisi alas iki 5 atau di sisi tegak iki 5, sisi bawah iki 12. Yang ketiga ada 7, 24 dan 25. Sama ya. Terus yang keempat 8, 15, 17. Duh maaf Kak ketok. Nah, lak zaman bingung, tinggal zaman iki menghafal iki 1, 2, 3, 4. Lho Mbak kok sing diapalne mek 4 tok. Dadine lak endek sisi iki 5, sisi iki 4, sisi iki 3. Misalkan kelipatan dari 5 adalah 10. Nek kene iki berarti mesti kelipatan dari 3 yaitu 6. Dan iki kelipatan dari 4 yaitu 8. Misalkan lipat 3. Lipat 3 berarti iki dadiane 15 ditambah 5 maneh kan. Iki ditambah 3 maneh berarti 9. Nah iki ditambah 4 maneh. Berarti kene 12. Podo karo sing iki. Misalkan iki kelipatane 2 berarti 26. Kelipatan 2 dari 12 24. Kelipatan 2 dari 5 10. Jadi misalkan tinggal ngitung ae. Misalkan sih iki aku nulis segitiga iki. Sisi paling panjangku adalah 34. Nah, terus sisi kenekku 16. Duh piro yo? 34, 16. Goleki lah nek antarane iki. Misalkan 34 tak bagi 2 kena gak sih? Kena kan 34 bagi 2. Piro? 17. Kena nih. Terus 16 bagi 2 8. Wow, nek kene 17, ini 8. 17 8. Berarti sing tengah iki berarti iki mau dibagi 2, berarti iki kan 15. Kali 2 ae, berarti kene 30. Kan 30 dibagi 2 15. Sama kan? 8 15 7. 8 15 7. Tinggal iki berarti kelipatan 2 nih. 4 30 16 iki.
Ini nggak perlu susah-susah sampean. Ngono ya. Kok lah enek contoh soal oleh digarap sih. Mbak takok Mbak iki bener apa salah ngono.